ဒါကြီးတွေကိုရိုသေးလေးစားမှမသိအောင်ဖြစ်လိုက်ပဲလို့ဆိုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုတော်များကအဲ့ဒီမှာအနာဂတ်ကိုကြော်တဲ့နာပြီးသင်္တန်ကတ္တပတိယောဂဟိတဝပတိတေတတိအဲ့ဒီလိုဒီလာကိုဝိနည်းကိုလေးမြန်ပြောတဲ့ဆရာတော်ကြီးတွေရဲ့စကားဟာဘေးသားတွေအရာမရောက်တော့ဘူးတဲ့ ဘုရားဘုရားတို့ခေတ္တနဲ့မတူဘူးဗျာဆရာတော်တို့ခေတ္တနောက်ကြခဲ့ပြီဆရာတော်တို့စကားတွေဒီနေရာမှာအရာမရောက်တော့ပါဘူးဗျာဆရာတော်တို့ခေတ္တနှုတ်ဆက်ပြီးနေတော့ကြပါဗျာတပည့်တော်တို့ကြည့်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပါမယ်ဘုရားဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလိုမင်းပိုင်ဆိုးပိုင်းနဲ့ကြွန့်ကျင်တော့မင်းပိုင်ဆိုးပိုင်းနဲ့ယဉ်နီတော့တဏှာများရဲ့ကိုရောများရဲ့စကားဒီသာလဲအောင်မြင်နိုင်မယ်တဲ့အဲ့ဒီလို
chi đi ha. Bà la văn á gà lò huyà chi vò bò lò bò nì tà kè dòng vây tà đi chì bì lì mì lò. Bà gà vò bò nò sáng sù áo lăng dù bì tòng mù tòng bì á chìng gò rò miyà gà. À vò sá kòng dò mè dùy mìng chà dò mù lai bà vì tà đi. Sô lai bà bì tà yì mái tù bìo mà. Đà bò chà. Lo ca phi đô ma Chí lê la dva Chau vya ha Ye ma bò nê ra. Thì ế đà gà mê nô. Ế đà gà bà lê Phật ra mê nhì mê ra mê. Khá vya bhyam chê rê sô jì vã mai tu bhyo ma Đà bò chà Lo ca phi đô ma Mai tu bhyo ma Dabho cha Loka chito ma Mai tu bhyo ma Dabho cha Loka chito ma So jiva ဒီအိမ်မဲ့ရဲ့အစီအလုံးဟာအလုံးနံပါတ်7နဲ့နံပါတ်3ဟာရောမယ်ဆိုရင်တပေါင်းနဲ့ပါပဲဒါပေမဲ့လို့ဟိုမှာမေတ္တာကပူတော်နေရေမြုပ်တယ်သတုံးကတောက်ရကြီးတွေရေပေါ်တယ်အဲ့ဒီကူပေါင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ရှိအတ္တမိကရာဇကာလေတရားမဆောင်သောမင်းများလက်ထက်လောကီလူသားအလုံးတို့ဒီကိုကျင့်တရားတွေတရားတွေခေကာလကိုရောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ตัตติชื่อเนี่ยรู้มั้ยไอ้ปกโกนี่ดาเนี่ยย่อเยซูเยปอนี่ไอ้ปกโกนี่ดาเนี่ยชื่อทั้งหมดตัดละเลยเว้ยไอ้ปกโกนี่เนี่ยสังฆาธิดาเนี่ยอ๋อเพียงแม้ปัญญาชื่อด้วยสังฆาธิก็ไปเผ่ท้าพี่แล้วดาดิโลลุเต็นเนี่ยดาดิโลลุเต็นเนี่ยอาจารย์ไปเองเลยเว้ยละมะคันมุดูไปแม้เพียงๆตางาไปแม้เพียงๆอารมณ์ตั้งจิตเนี่ยปกโกนี้ดิเนี่ยสังฆาหายาไม่ยောက်တော့เว้ยเนี่ยเสร็จๆมีลาได้ปกโกนี่ ตาธนาတော့အဆက်ဆက်ကိုမိလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသာတော်ကြီးတွေရဲ့စကားတွေဟာအများမရောက်တော့ဘဲနဲ့အေးရောရဲ့ဆိုရဲ့မင်းပိုင်ဆိုပိုင်နဲ့ကျွမ်းဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့စကားဒီသားနဲ့ရှင်းတန်းကိုရောက်မယ်ဆိုတာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေရှင်းတန်းတက်ပြီးတော့နေရာယူရမယ်ဆိုတာကိုခေါ်သလားမင်းကြီးကိုကြိုတင်နှမိတ်ကြတဲ့အနေနဲ့အဲ့ဒီအိမ်မက်မက်ပါတယ်လို့ဒါကြောင့်မို့လို့
yaji goro mya ga le be di ma chetana ro chao mi ro kho ba le da yaku ka ma phit de ba bu de naw anaga kala ma phit me lo yaji goro mya di anaga ko chu ho da ba ba ko chu ho da le ee be ni be ye be chain be kala be tai chi ma be lu myo ma phit me so da ro a ti cha ma ba bu be dai ho la ayao bhaya di along tapa panina kha dai nya so tatawa ro ye chu nga da le bhaya chin goro mya ji ho twa da chin chin chao ở đây ai mà đã sanh nó khôn này đã sanh đâu cũng hà lẽ về bây giờ bây giờ bằng đồ bằng đồ cố gắng này qua bộ xe ô nào để bộ xe bây giờ cái gì ai mà để mà số ra cái này là qua bộ số nhà gì cha bây giờ thì ai mà để mà như lẽ về thầy áo chín nhô luôn bao nhiêu chín nhô à
ตะบี้ดามาป่วยแม่พะยาเด้โหตะบี้นั้นที่อย่างบะยากะตะคาละดูดิตะตะตะบี้ที่อย่างตะบี้ดูนั้นเนี่ยชื่อพี่แล้วตะคาละขอดะแต่อย่างเนี้ยสาบะยาตะบี้ดูเนี่ยเนียนโซดามะเนียนไหนเนาะอะยาโซดาบ่มามีชื่อโกเล่นเนียนไหนเนาะโกเล่นเนียนไหนอะกูเนี้ยสาบะยาดิฮ้อนี่ดากะพี่ได้ผิดปี้ซาดิโกฮ้อนี่ดามะฮู้ผิดแม่หาดิโกฮ้อนี่ดาหาดิโกฮ้อนี่ดาเด้โลกนี้มามาดิขึ้นละเลยเด้โซดากูเนี้ยสาบะยากะดาจูพี่โหฮ้อนี่
ှန်နေတယ်။နောက်ကမှန်။အုံမဲ့ဟာတွေလည်းအများကြီးရှိသေးတယ်။ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။အေးအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့တရားသိခင်စိတ်ကောင်းဝင်တဲ့သူတော်စင်များအဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ဘုရားကိုကြက်ကြက်ကြီးညိုဘုရားအကြောင်းသိရလေဘုရားဟောတဲ့ပါဠိတော်တွေနာရလေတရားနာရလေဘုရားကြီးညိုဖို့ကောင်းလေ။ဩတို့ဘုရားကရှင်းပြနောက်မြင်ဘုရားကိုကိုွင့်တော်မူမဲ့အရိမတိယမြတ်စွာဘုရားကိုကြိုပြီးဒီမှာပြောခဲ့တဲ့အတ္တပတိနာမှာဖွင့်မယ်အဲ့ဒီဖယံတရင်သုံးမဲ့ပလင်ကဗရမ ्या ပလင်ဗရမ ्या တွေစီထားတဲ့ပလင်ရသဗျာပွင့်တော်မူမဲ့ဗောဓိပင်ကဂန်းခေါ်ပင်ပရိသတ်ရဲ့ဘာပင်လဲအေးဂန်းခေါ်ပင်ဂန်းခေါ်ပင်ဒါကြောင့်တချို့တချို့လေအခုအိမ်လေးမှာအဲ့ဒါဂန်းခေါ်ပန်းလေးတွေထိုးထိုးထိုးထိုးပြီးတော့ဟိုးလေးနဲ့ထဲထဲထားတာဘုန်းကြီးကတွေ့တွေ့နေတယ်ဒါဘာလို့တားလဲမသိဘူးဆိုတော့ဂန်းခေါ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတချို့ကလည်းပဲကောက်တယ်ဗောဗျာဂန်းကောင်းခြင်းလို့ဂန်းခေါ်ဆိုတဲ့အချိန်ဒီလိုကောက်ကြတယ်ဘယ်လိုပဲကောက်ကောက်လို့ဘုန်းကြီးတို့ကတော့နားလည်လိုက်တာကအာယုံသူ့လိုက်တာကဂန်ကောဆိုတာနောက်ပွင့်တော်မူမဲ့အရိမတိယမြတ်စွာဘုရားပွင့်တော်မူမဲ့ဗောဓိပင်ဟာဂန်ကောပင်တဲ့ဘာပင်လဲလဲအေးသတ္တံလူတွေရဲ့သတ္တံသတိန်းတန်းမှာပွင့်မှာအဲ့ဒီမြတ်စွာဘုရားပွင့်ပြီးရင်ပြေးလိုက်သာသနာမထမ်းခဲ့ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲသတ္တံရှိတော်မူသောဘုရားတို့ဟာသာသနာမထမ်းခဲ့ဘူးကျွတ်တဲ့ကျွတ်ထိုက်သောဝိနည်းအတ္တဝါအလုံးကိုဓမ္မနဲ့ပေါ်သွားတာเอ๊ะกามกาวินโนจังแก่တော့ပဲအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ကဒီနေရာလေးကြုံလို့ဘုန်းကြီးတို့ပြောခဲ့ပြတယ်ဘုန်းကြီးတို့ကဘုရားနဲ့ဆူချာလူလာဖြစ်တာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့တို့ပါရမီဖြည့်သွားဖို့ပဲရည်ကြီးတယ်ဘာဖြည့်သွားဖို့ရည်ကြီးတယ်ပါရမီပြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘုရားရဲ့အဲ့ဒီအရိမတိယမြတ်စွာဘုရားတရားလေးတပုဒ်တခါတာဟောလိုက်တာနဲ့ဘုန်းကြီးတို့အဲ့ဒါကြွတန်းဝင်ပြီးတော့ပါသွားမယ်လို့ဒါကြောင့်ဒါနပါရမီပြည့်အောင်ဖြည့်သီလပါရမီပြည့်အောင်ဖြည့်ဝိပဿနာဘာဝနာကုသိုလ်ကောင်းမှုရအောင်ကြိုးစားပွားများအထောက်အထားနည်းနည်းရရများများရရကြိုးစားသွားပါရမီပြည့်ရင်နောက်ပွင့်တော်မူမဲ့ဘုရားနဲ့တွေ့လိုက်တာနဲ့ဂါထာလေးတစ်ပုဒ်နာလိုက်တာနဲ့ဒေသနာတော်ဆုံးမှသောတာပတိမဉ္ဇဉ်ပူဇော်ရနိုင်တဲ့တက္ကရာဂမိမဉ္ဇဉ်ပူဇော်ရနိုင်တဲ့အနာဂမိမဉ္ဇဉ်ပူဇော်ရနိုင်တဲ့အရဟတ္တမဲ့အရဟတ္တပူဇော်ကိုလည်းရနိုင်တဲ့အဲ့ဒီရိမတိယများစွာဘုရားပြိဋိဌာန်စံပြီးရင်မင်းတိုင်းသာသနာမထားခဲ့ဘူးတဲ့အခုဂေါရမများစွာဘုရားကတော့သတ္တန်ယာရမ်းမှာပွင့်တဲ့ဘုရားမလို့သာသနာထားခဲ့သလားမထားခဲ့ဘူးလားထားခဲ့လို့တို့ကသာသနာနဲ့လာတွေ့နေရတာဟုတ်တယ်မို့လားအရိမတိယများစွာဘုရားသာသနာတော်ဒီဘုရားတို့မင်းတိုင်းအသက်ပိန်းတန်းမှာပွင့်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သာသနာအခြေကြီးမထားခဲ့ဘူးတဲ့ဒီတဲ့သာသနာကလည်းမြန်မြန်ကုန်မယ်မြန်မြန်ကွဲမယ်အဲ့လိုကြွသွားပြီဆိုရင်ဟောဒီကဘာကြီးမှာဘုရားဆိုတာတဆူမှမပွင့်တော့ဘူးသုံညကဘာတဲ့ဘာကဘာတဲ့လဲသုံညဆိုတာဘာမှမရှိဘူးသုံညဆိုတာဘာကြီးလဲဘာမှမရှိတော့ကဘာကြီးမှာခွေးတို့လူလာရှိရရင်ဘာမှမသိရတော့ဘူးကုသိုလ်မှလည်းမသိတော့ဘူးအကုသိုလ်မှလည်းမသိတော့ဘူးအမေမှလည်းမသိတော့ဘူးဖေမှလည်းမသိတော့ဘူးအမမှလည်းမသိတော့ဘူးနှမမှလည်းမသိတော့ဘူးအဲ့ဒီလိုတွေဖြစ်ကုန်မှာအဲ့တော့ဘာနဲ့သူဘာနဲ့သူဘာနဲ့သူသားမလို့ဆိုလို့တိရိစ္ဆာန်လောကလိုဖြစ်သွားတယ်တိရိစ္ဆာန်မှာတိရိစ္ဆာန်ရေအမေလည်းပြန်ကြိုက်တာပဲကြိုက်သလားမကြိုက်ဘူးလားအေးအမေလည်းပြန်ကြိုက်တာပဲအစားနဲ့ပတ်သက်လို့တော့အမေလည်းပြန်ကြိုက်တာပဲတိရိစ္ဆာန်လောကလိုဖြစ်သွားမယ်တဲ့လူလောကကြီးဟာအဲ့ဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့
Do chân nga ra mì nhan chuza mù về bây giờ đi. Ivian em mì lô chuẩn đang với mùa ra ra ra. Ivian bana nô dinh tuy roma. Kara sơn anh em kudu gomu đi ăn chuza. Nào bây giờ bada nga gale. Tập bây nga bô mặt chị tê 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 mà quên ai muốn solo chuyện này về ô bây giờ ô mía ao lo mấy đồ bây giờ cứ để cái này bây giờ thế là ba trăm mấy cú đồ đủ đi ba trăm mấy cú đồ đi vô su toa ba lo này nè ba trăm mấy đồ chỉ toa ba lo bây giờ đã đầy đủ mà đấy không bị là hay là cái số khá số gì đấy mà bây giờ lùm một chiếc chao về cái gì đấy bây giờ đây cái con khá con gì đấy mà lùm chiếc mà bây giờ đây là con này hiểu được không là giờ sẽ em ngài đây là con này ai đó hồi đó sắc cao vô đi tàu đàm mà mình nghe cái này mà hồi đó ai đó hồ sát chi đi sát chi này sắc cao vô đi tàu đàm toàn chơi đó sắc cao vô đi tàu đàm mà nào hồi đó đi sắc cao vô đi tàu đàm mà đi lúa đấy ha này nào hồ bây giờ anh nết tây anh ấy tất là mà ai cũng mê đấy anh nết tây anh ấy tất là mà ai cũng đoái đấy cái này hồi đó thành thế nào chứ hồ đông à, chết chết lưu gì đi, à cứ xe ông tôi đi đến nhà này chú bảo nào đó, anh đi chăn này đấy mà chú bảo luôn nhà luôn, xe ông tôi đi đến nhà của tôi mua đấy, lát sau tôi xoay chú tôi lắc ông tôi một chi như thế này, lát sau chỉ được chi chi đi, lát sau chỉ được bao nhiêu đấy, tại vì anh đi lát sau của tôi đấy, xe ngang lưu gì đi cả, nhà phòng thằng nào mông mông này, khách hàng nhà nhà này, lát chỉ chui chỉ bốc bốc đi chơi này, có được không ạ? À cứ anh đi lát sau của tôi đó, xuất chi lô gì, thằng này lát này thằng nào cũng thế làm mà đi. Ấy lúc gì đấy, bởi vì tôi đã nói về mà lại tôi đã chia ông đi chia đi vào đi chia đấy cả, nó số chia đi cả, chia đi đi về. Ấy là chia khi cả, ấy sau đó tôi đi đâu mà đi, qua tôi đã cả. Anh ấy tây nhà này, lùi đi, ấy à, tất lẽ mà cha vào đi về, rồi. Ô, thằng này đang chia lối chuyện, thằng này đang bây giờ lùi đi, ấy à, phụ phụ đi đi chia đi về, phụ phụ tê tê đi đi chia đi về. Ấy lưu lưu ý ăn bố bố đi đi bà bí lưu chân ra đâu bà bí lưu lưu ý ăn tà lê mà yô đó ra đâu Asa ahara chào mê bà chào nè lê Asa chán đi gô xa yà lì mê Asa chán đi gô xa tà chào mô lô bố lê chán nè lê tà chá chán nè lê hò tà gào đi đâu mà Asa nụ nụ gô xa nè bố bố đi ăn cô yên ngã bà yê nụ lê đúng ạ bởi đô ế ràng gô đi như mà nghe mà chỉ bảo để thế cha đó là công long cha đó thôi là, cha bù đấy mà là, ai đi xem gì à, với đâu biết đấy, tất cả lông bò gì, tất cả lông sôi mà lông sôi, thấy cha này thấy ngang sao biết được, tít tít về phong bì đấy, phong bì đấy, tít tít thôi là, phát đi về chỉ, ngập gió đi cái gì đấy, nunu nè về, thôi đấy mà là, phát đi cái gì đấy, nunu nè về, cái là ba yên nunu đấy, ra bao nhiêu cả, cũng không mặc gì đâu mà, à san nunu yên, ba yên nunu đấy, à san nunu yên. Sát chân yên bay chân yên. Hello, bay chân yên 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 bay chân ai ra đi chết là ra đi mẹ, số bì đó sẽ cao hơn đi đâu mà lấy về miếng sò bây giờ chỉ có được miếng cá chua bì đó, họ vào để đá tàu vận tải du khách đâu bây giờ mình đâu thấy đâu, đá tàu vận tải du khách đâu bây giờ mình đâu thấy đâu, bây giờ nhà nó miếng hoa trên đó, đá tàu vận tải du khách đâu, sáng nay đang ngồi chơi quan là đâu mình đâu thấy đâu rồi mà, sáng nay đang giao lối chơi, cha ba mẹ cô bé xí, nhà sò bây giờ đặt khăn hết biểu hàng rồi, ờ, sáng nay đang giao lối chơi, ai đi cô đã ta hoàn thành chúng cái đó bây giờ mình nói đến đâu, imani ra ta ni anh ra ta gì ta đi, cái ấy là ngam yêu quậy lên đấy, lâu quá, thế nên đang ngang lùi, cái ấy là ngam yêu lâu quá mà ta hà rồi, tập đi cho bát, nấu ăn đi chăng, xì u đấy, tê lan xì, mà đủ giá gì, phan đi chăng tiền lấy đấy, thế nên đang ngang lùi á, bây giờ bây giờ, cho bát rồi đó, ta không giàu rồi, thế nên đang nhậu. Tập đi cho bát nấu ăn đi chăng, xì u đấy, tê lan xì đấy. Mà chú giá gì đấy, phán đi chẳng tên lấy đấy, ngã miêu bây giờ đấy, vấn đề miêu lấy. Ở đây ngã miêu hả, sẽ nên đang chạy, lâu mà cặp quá gì đấy. Sẽ nên đang mà, ở đây giá là ngã miêu gồ, sẽ nên đang mà, sao? Ở đây ngã miêu gồ, chẳng chỉ là bây giờ đấy, tập đi, phá bát rồi đấy, ăn nụ vậy, phá bát rồi đấy, chẳng là ăn nụ đấy.
đó mà thoát ra anh nuốt ra đấy tôi. Tất bị thoát ra, nó ăn đi đằng si u, nó ăn đi đằng si u, tê lăng si, mà chút gì hay, phan đi đằng tên này. Ở đây ngắm vô vậy, ta hả ra là anh nuốt cái si để bây giờ. Ở đây luôn nuốt này đấy, ta hả ra đây của thanh đăng giáo để bố cố đi hả, lâu mà của ta vừa mới chỉ được u đấy. ไอ้တော့ဒါကမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်လည်းသက်ကောင်းဝင်တုံးမှာခေါ်တာအဲ့တော့ဒါတွေဘာဖြစ်လို့စားပွဲမရှိတဲ့အောင်ဆိုလို့ရှိရင်ရှားလို့ပြေးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲအေးရှားပါလာတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဘာဖြစ်လို့ရှားတာတုံးဆိုတော့စိုက်လို့ပြောလို့မရဘူးစီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီဘာတွေမဆွတ်တော့ဘူးပေါ့နေကြတော့မဆွတ်တော့ဘူးနှမ်းတော့မဆွတ်တော့ဘူးဘာဖြစ်လို့လို့ဆိုတော့မိုးလေဝသခေါင်လို့ဟောဘ
cô chết đấy anh ấy xài đấy, giờ thì uru à bạn ấy xài đấy, à cô luôn cũng cho đó đấy, nhà bà nhà cái, nhà hàng xin lưu bì du anh luôn, thế là cô chết đấy anh cao nề đấy bố cô đi ha, cô chết đấy anh bì du nề đấy bố cô đi ha, cô chết đấy anh bì du nề, nay ngà ha bì đại bì du yàng du anh đấy du cao su mà chỉ mà cha yêu cũng, ta bảo như đó, để biết nay ngà nề đấy sao lối chứ, bảo như đó mà nay ngà ha. Bây giờ các số anh đây số chạy vào đó, anh luôn có sáng vào đó đi đó. Và bây giờ đó số đó, cái gì thế anh đi số đi đi số, chuyện cả số đó không nhiều. Tại sao nào mà lấy về, cái gì thế anh đi ra tham gia bây giờ đây cái này bây giờ mình đó, sau đó tăng ra đó gì nhỉ? Thì mình mà mà phải được đi đây, chỉ đi đấy, chỉ làm được gì đó. Ê đó là đào này mà thì ai đâu mình để bỏ đi những số gì đó luôn, anh đi luôn, nhà hàng nào đó mình thấy giá này số gì đó, tôi ăn thóc gì mình đi để số gì đó, chỉ đi để tôi giao luôn, anh đi luôn, có chuyện thì anh cao nó, nhiều nhà, anh đi luôn, xem nó gì đó, chỉ đi để tôi giao luôn, bây giờ trái gì cả, số số hoa hoa, ba má cứ xem gì, cha đi uống rượu bia, mà chỉ để về này, trái gì cả, nhìn tên đi để, ít chân đi để, số ra cái đó bây giờ, ê là giờ nào đâu mà giờ chia số về luôn, mà chia số về này. Ê, ê đi giờ nào đâu mà vậy, Jesus về, ê đi giờ nào đâu mà vậy, đâu mà có công do ai ra ra bốc gọi đi à, có chuyện đi à thì công nhà mà đấy, có chuyện đi à công thì thế nó sẽ, ê là đại gì vậy, thế này à, ít chân thì ôm ấy, có chuyện đi à biết đi đấy, đại gì thì mà ra đó thì đại, xem mấy đi chú cho, khana khana bông đi la cha, khana khana đại khai nhà này, ha, cha cả đấy, cả ba đời này, na thằng gì luôn chứ, nhà gì vậy, ê là gì đó, bây giờ bây giờ nào là, bây giờ khai toa ra đâu số luôn chứ. Nhà sản phẩm đi, ta phải chú ý nhà nội gì nào anh ta có phải đi chết làm để sửa ra, cho tiền bị rồi họ cái thâu cái làm thâu cái vừa, ê nhà sản phẩm họ cái thâu cái để đại chết tiền này để mà chết đi bao nhiêu, chết để đại gì để mà lấy chết đi bao nhiêu, ê là cô học cô về cô nhà lên này cô xin nhận chi bị rồi chú phải ăn đi, anh luôn chi nhiều bao câu này phải ăn về. Tại vì chúng ta nhận gì của giam bồ lê thế chân này các bạn đã thấy ở tuổi ta đi tâm đi sơn lô bi đâu mà giá cái giá đấy đi nhận gì giá lô đồ của khó cái lô đồ cái này tết sen thiếu giá đi của phải cái này tết sen tiền tiền cái này tết sen tăng à tăng à đồ cái này tết sen giam biểu biểu lô đồ tiền giá đấy hết số bi đó cái là bây giờ này phải chi nhiều đáp bồ lô bao nhiêu cái biểu nào bao nhiêu đáp bồ lô họ đi qua đó là em ấy có họ đi về du lịch có bao nhiêu tiền ăn sao mà cho cái bí bí phải khép phải khám phá đi nên về chôn chôn vô đi đó mà nó đi cả là nó lâu quên ra phố luôn họ đi mà là đó mà nó ra đi mà đi phố luôn xin số gì anh ấy nên cho anh ấy xin mà số phố luôn ai là đi cô xin nhận ra phố luôn với đồ cái này cô kiếm job gì anh ấy hả là ê ở đây đó phải đi về chỉ làm phố luôn chỉ mà cái đó chỉ mà về ở đó chỉ làm nó cái này để ăn cô ê là cô ấy nhìn mấy mà chỉ để nó lâu ra này mà cái vấn này để ăn thà mang xin anh ấy thì cháu mi rồi ê là tôi chú cháu anh ấy nó bây giờ tôi tu lô cả mà chỉ khi cô bảo anh chân lắm cô đi học thế cháu mà biết được cho nó cô bảo anh làm sao vừa cái gì đấy hiểu được không là thì lô cả cái đại này cô lại bây giờ chỉ để rồi chỉ nó chỉ ê là thầy số gì anh ấy nói thầy số mà ê là đi ăn lâu mà vẫn đi đâu mà đi cả là nó lâu nên không muốn nó lâu nên mi rồi anh ấy nà bảo anh khi gì cái sau bữa luôn anh làm sao ông ấy mà chú ra về nhà tòa bây giờ tan nó gì nè chồng luôn anh đâu trả đi tiền là hết rồi bây giờ hết là bây giờ chỉ nhiều đáp bài thì bây giờ ta bây giờ nhà nhà nhiều chỉ nhiều này mà thì số đấy gì về chết thì chỉ có là em ấy có khó bài đấy khó bị nào bây giờ thế ra cho số lại ra mà em luôn tao luôn cháu tao cháu cha gì mà bỏ bỏ thế cha bỏ cả yến xin rồi lưu rồi nhà ta,
Gau yang tu dago bò thuè ma. Ê lâu đau lâu chào đông chào cha. Ye ma bò bò thê xa bò ra. Yahan xin su lu lu nha ra. Gau yang tu dago bò thuè ma. Sau gặp gà là yếu yàn chênh khá. Chị yên hãn sụ tâm yếu bò la. Sụ rô giả gà tây á huy mà. Nhà phải yàn chê chá lì rô ra. Sau gặp gà là yếu yàn chênh khá. Chính yên hãng sô tâm yếu bò la. Tù rô giả gàn tây á huy mà. Nhà phải yàn chênh chá lì rô ra. Sô gà tâm hãng gà tì hì mà rà dà. Mà rà dà mẹ bò mẹ nì. Sô gà tâm hãng tà sẹ lì ngù mẹ bò. Ây mẹ gô lẹ kẹt thị hì bíó chá bà rô lò. Tè xe lì ngù mẹ gô ây mẹ gô bíó chá bà lù bìa chì gô lò nhá gà mê rò mà. Gò tà là mê bìa gà bà mê khó chá gà mà dù gà. Bò bà bà mà nà mà dù kì yò mà hàn tà mà hàn tì. Gà nà gà vì vì gì nà anu bàng dây đà wà. Âu gà là nà lì vì à sây nây đà wà sây nây đà wà mân đông khá đây đà wà kì lân tì yô á đà bàu. Bà nì vô nà chì rà mù mò mẹ sò phà yào. Khâu bè gà mà dù gà bò bà bà mà nà. Tì mì sì bùi nè bà mà nà sì gò nò. Mà nù gì hò phà mà nè rô lì. Mà đà mà nè chì gò à lòn chì gò nò gà nà bà bè mùi khâu tù gò. We in a lima a house. A new bandi dawa kaila jwe. Obala mali we are jan yu jan su yu kendo. Say ni dawa say ni dawa psyan yu psyan yu manna bago. Kare dawa sa yu ki lan ti yom yu kong di dogo. Adada uru me adivido kodala me liya. Eme bade miya sa vya lo. A wa sa si ni no jan au liang ta lai ba vi ro da di. Bho na ji ra mu na miya swa pa ya. Ta sa li gu miyau to ay me ka ro de. Ti pui ne. Đức bệnh ngã bệnh lý, bác bệnh ngã bệnh lý bệnh lý. Ê đi lâu nghe nghe lý sĩ lý, phá mạng nghe lý đã khó mạng. Khâu chắc ra mà chú gặp, bốc phạm bà mạ nạ tư mì sĩ bệnh lý, bà mạ nạ sĩ gồm đó. Mà chú kì yó phá mạng nghe rồi thì mà hẳn đạ mà hẳn đi chí gồm à lòng chí gồm đó. Cả nàng đã về mùi hào chí đồ gồ. Lọ gà ní nhà mà lọ gà thấu nâng xe nà gà bí tay mùi nè phá bà chú này lý. Ê, mùi cây lô đi ra nè phá lê đi, ọ ọ bí rô tí đi ra hả ra. Mùi yá khá nê ngô ra nè phá thi phá mạ, gó lô hả, huyên tóa chá ya ra. Yá khu gó gá là mê nè yá mê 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 tì bháng dè nì chí nì rê rê. A lôn nê rô phá mạ, a lôn chí đô, a sít a lôn chí nô. Mà hàn đá mà hàn đi, a lôn chí gô nô, gà nà tà bê mùi hào tù gô. We can clean up a house in one in the end of the letter. And even in the one, Kailan, we Ogala Nali, we are Ja, you Ja, the ghetto, Saint Nato, Saint Nato, Shaggy, Shaggy, Shaggy. Is that? I'm without Gita, Pama, and Lita, without Giru, Lenin, and Drop Hana, we don't want it. Every Mohawk Giru, Jan, you Jan, and take Chap, you are signing the law. Tak jujur ni, tak jauh jauh ni, tak ada wakai biru. Sama ni mana, ni apa dia? Kali dia wakai mandang atau kali dia wakai.
đi lên đi ôm nhiều công đi đâu ắt đạt bằng tự biểu niệm mấy bà đệ nhà đoàn phải à đi đến mấy cái này là gặp nhau đi gặp nhau nhiều như thế này luôn thế biểu đó anh lúc mà cháu đi đến nhà đoàn phải à đi đến mấy hà phải luôn đấy thì biểu của ba chú đi mà này đại gì cả em mới gặp nhau nhiều như thế này đấy đi đâu bây giờ mấy cháu mà này thế bây giờ này số gì nữa mà mua gì không cả gia duy ba ha ma miu ni ba mui di gong nga gia duy ba ha ma miu ni ba mui di gong nga gia duy ba ha ma miu ni ba so di ba cháu mới suy lên về lúc mà cháu xí à có mà đấy em ấy ha về lúc lấy thì em ấy chú ha đi ra mà về anh ấy có là im mà ta bị lo có bơi ha yên thế anh ấy về thì em vào vui ba có bao nhiêu thế đi mà anh ấy làm nhà đầu mình đi anh ấy về thì em vào vui ba có bao nhiêu thế đi họ đi ấy mà không có chuyện đẹp đâu đấy, nên các cha là giáo dạy các con chuyện này, lo cái bơi hay anh đi, lo cái lùn nào đó đi bơi hay anh đi, sống được chẳng có gì gì đâu, lùn cái cô chín đây ăn biết đấy, cô chín đây ăn sống được quá vì lùn cái lùn chín chín nhà mà đây ăn đi có mất chuyện mu, lùn cái chín bán này bao nhiêu tiền biếng cái bình ngà bán đi là, nào thế cả, đủ thứ gì đây ăn xe mà, ở đây sống nhà mà ngà bán đi làm nhà mà. Ê, ngã ba đi nào mà miêu bộ đủ thứ ấy thế trên đó là vì soi lọt khi bảy hai anh đi, ở đó lọt cái gì phía dưới đó mày. Đề ra khi mình đâu đã thấy ba ra cả gian tì cả, kí lê ra nu ở đây cả hậu đầu anh đầu na na ở đây nó bảy ya na vật đi vật đi na đi. Đề ra khi thô đó lù đi thấy anh soi yo. Cô chỉ thấy ở đây bên bên đó cả cả là ta mới nhớ này, mà lâu dài lưu đồ thì thấy bà ra cả ra đi cả, tiền thằng nó nhà ra chỉ có niệm chỉ về, kí lê ta nuo để gan kí lê ta đâu giờ lâu đồ lại có niệm chỉ về, ta ru na nương nghe câu alo nghe câu nó, à đây nó mi mi đôi bari ya nương dân đi mày đôi, vậy đây alo đồ vậy đây ta đi lấy cha nhà câu là đâu. Nhà đầu mình đi, nào nè các khả sá la mà, lưu đi ha, ác đồ đi ăn đi phong ngã làm, có chuyện đi ăn đi phiền làm, soi lưu đi ha, nhà ga đi tham cho kí lê ta đi chú biểu đi đó, mi mi thế, ở đây anh lô nghe câu đó, anh nhớ thế mi mi anh ấy, anh đào phiêu cha này này, ê ê đi lô, anh nhớ thế mi nghe đi này, anh chào phiêu là để khán giả đó, và khi làm này, số lượng chi ở đó các loại bơi đồ biển đại loa các ủa mà nên là mà chú biểu diễn mà lâu cho anh đào chú đó nhớ ta chi nhá ha ở đây cháu sẽ con này sẽ vừa bỏ hồ vừa giao đi đấy để cái gì nhá ha ở lâu lâu nghe câu nói ở đây là sẽ xây đâu thể quên gì gì đó nhớ tới mình nghe rồi này anh đào chú cha này đấy thiết cụ giao này không mấy ở đó nếu ta để ra chim nhá bây giờ lên đây cháu sẽ con này sẽ quên gì gì để ra chim nhá bây giờ lên ba tôi nói các ông mà biết đấy lên à đập bên lên đập bên thu xe bên mi u chi bộ rồi lùi đấy ta đâm mi số ra tuo tuo anh nào này đến đây này để xây nhà đó tòa nhà đó ở đó bố nam anh đi cả ví dụ mà bố của lùi đấy số bây giờ ở đó bác sĩ chế hóa chăm đa đó nếu ta để ra chim nhá nhà đủ công để sinh ra suy ra đó ở đây đây cháu sẽ con này sẽ vừa đặt đi ở bãi ngô trên này vừa là đó để ra chim nhá ha nếu ta nhá ha ở đây này sẽ xây ở đây vừa chỉ đó nếu tôi mi đi này anh chào chú cha này mấy để thấy khó bây đấy bây giờ hết đấy ê nhà cả bây giờ chuyện của làm nhà cả đi mà bán đi đâu mà bây giờ đã trên sáng giờ mà đấy taruna na atano bariyana vatte vatte tanti yasin kolomya ka ima dubina zatoma
có đó là mình niệm mấy đó ai mấy cô phải nhớ sợ khi bên này bạn ấy, ai đó nếu tôi niệm này thì ra lấy về ai đi lo đây về chỉ công đó chỉ công chỉ công luôn luôn chỉ công đó, nếu ta đang nghe niệm như vậy cô ở phố như vậy lâu xí đấy, nếu ta đang nghe niệm như vậy, tôi nói các bạn hiểu luôn, anh nào biết chuyện này đã đủ số rồi, hiện tại nguyên mấy lô đấy, bao mấy lô đấy này. Ê đi anh đi ở nơi đây mà làm bây giờ này toàn mà bà yên đi về thì bà yên bà chết đi đấy, ê cả bà yên này hậu thế, toàn mà bà đi về thì cả bà yên nhà đấy, đó là nhớ tôi đi về đó, nhớ đó, à, ê đi anh đấy cháu đấy con đấy đấy là gì nhà cái này, nhớ đấy tôi nói cái này ha, cháu chịu về mà cháu đủ rồi, nhà này đi đấy, đó là nhớ đi đấy, đó là gì, bây giờ chắc chắn đi nhà đấy. Tại vì anh họ bà lì đó nè, nhị đệ bây giờ này, nhị đệ làm cái gì vậy? Tại sao lão ta mà ra ngang đi ra ngang đi, lão ta khóc là đam mưu nó, lão ta khóc là đam mưu, lão ta khóc là đam mưu bây giờ này, anh em mà ở đây thì, nam em mà lết sau, anh ta mà sập bao nè, thế là bây giờ mình muốn xem bây giờ mà bảo tôi nè mà gì đó là, anh em mà ở đây thì, phải đấy là. Nam em mà lết sau nè, phải đấy là. Ất ta mà chấp bao nè, phải đấy là. Chấp bao nô mi đi mà Ất ta nè là đấy. Thôi, chấp bao nô mi đi mà Ất ta nè là đấy. Nhìn ra cái cô xuê vi đó, chơi cao thế. Thế là nè, bây giờ nè nè, nãy là ông biểu mày, lết sau chấp khu làm về gì, thì ông giáo cao to. Lát sau đó cô làm bê yên, xích khí cả nhà mà bê yên mía hả? À chú rô mình là sô ra xí rê bê yên dạ. Đã gà dì dì dà nà rô nè, bà mà mà sà yên bô yên sà tà bô tù đàm chó bìa lạ. Lát sau đó cô tái mì tà khu gà nè mì rô, lát sau đó cô làm bê yên, ế đi lát sau ngô xí rê. Đi lát sau ngà bà lạ, yê rà nà lạ, dô mô ôi sà lạ, bà chàng xí rê lạ. Đã gô xí rà. Chí mì rô mà, ế đi à chú rô mình là rê hô bìa bìa lạ, hê dì nê bê tái mì gà nè, bà lát sau ngà bê yên. Ở đây là sao mà chỉ biết đó cái âm hưởng đó, nó mới cao giá đó, anh chỉ bán phim này, bán lâu này, bán phim này, nó mới cao giá đó, chỉ biết đó, hay là nó mới cao giá thế để xem miếng hoa bao nhiêu miếng, miếng đó có xem phim biết đó, cái cao thế, là sao miếng đó có chỉ biết đó, nó mới cao thế, ở đây có nhà thầu biết đó, tập bao số ra phim lại rồi. Đã bao bò đấy, đã bao bò đấy, sao đó, ta ngang đi là ra, như thế này. Ở đây bây giờ thì vào mình bảo là mà mua cái mà nên ngắm mà đã bao nhiêu miếng gì bò đó là xí đấy. Thà lấy bảo đó, ở đây biểu lộ gì, có thể anh xí đó lấy mà, ở đây đã bao nhiêu miếng gì về cho mình những cái bộ này nó. Ở đây mà đã thà đấy, tôi đã bao nhiêu, đã bao nhiêu, đang gì đấy, đã bao nhiêu bò gì, đang gì đó, mà nhìn thấy đâu cũng số gì đó, ở đây mà thì vào mình đi ăn cũng sao thế đấy, bây giờ đây thì vào mình ngắm là lấy mà xem mua. Mau xin cho anh lấy quẹt đi xem lại đàn đồ bà đồ nhà đồ số bì đồ bỏ ra đi anh nhớ về đây nhỉ mà đào bao nhiêu đi đâu mà ai đó bây giờ mà biểu diễn này thì đi nè nhớ qua bây giờ cái đàn đồ cũ ác đàn này nếu tôi mi lo cái đàn này mà biểu thế này ô toàn mà bài này bây giờ cả bài đó đi đi ra ngoài đó có cái sáng đi ra làm gì gì ai đó là bà đồ số đồ số bây giờ là họ đã bị có cái làm gì em thấy mà lòng nghe không nó nhớ tới mi đi à ô anh đã cháu sẽ con này sẽ chỉ để bố con về đi ngủ anh nằm cứu trả mà biết lâu lâu rồi thế là ông xa đến nay chắc anh nằm cứu trả lại mẹ đi anh đi luôn nhớ tới mi mẹ đi nè bố con đi nè anh đã về à đi lâu lâu qua trả nè nhớ tới mi nè nhớ tới mi mẹ rồi anh nằm trả đi rồi bà đi sắp chết làm lễ sư ra ngục nhãn chiên cô lông nhãn cảm thấy bà đi ở đây mà sao khó đấy thì hì đà tạc cà mạ cà ra đầy yô bì có mà hì ra đầy yô bì hì đi nhà tù nà bì tạp bằng tà tình hì hoa à yà đàm bà vây tà đi kì hì ở đây à bố ở dưới em yêu đà dì nè mì ở dưới yêu thầm mì lưu em nông phiêu tốt em nạc đà tạc cà mạ cà ra đầy yô bì em bò à xa xì bì đô bì là gạo có mà khán đà đầy hô bì ấy mà bày nè chuê đi đoàn đi cá đi ế nà đê đi lạc hì đi nhạc cơ hội nàm đi ạ đông chú bì đê xuê ạ đông mà bì hà bì đê xuê lạ vô đàn giả yê lê nà đô đi lạc tạp đê nì hoa chô mì mì nghe đô nê lạ lê ái át tăng
Sắc sắc tì rô đi bố ý tất đi phía bê lê mê rê. Thì bà lý rô ạp chắc nhà mà tì nhanh lô xì. Ê lý bố hô bánh sáng nô. Ê lê chàng yá cá tài cá tây xì mê cháu gàm bà lê mê á lông nô hạ. Ê lý tất đê yuê nê mê xì. Ê nào kêu là dô hâm yô tâm bí đi tà nê á lông bánh sáng nô lê mê rê. Đã gặp bà lý rô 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 điều ra thì xí đi bố mẹ, tôi gặp tìm mi nó đau nát làm chết để tôi cho bố luôn. Ấy là bố ô bài sai nó xây xuyên với tay đàn ta ăn luôn đúng không? Tôi lại tu sĩ tu đồ tại chi ăn lấy mẹ đấy. À tôi gặp hi đi nhà tôi vừa nên bị bà đây ra đà đi ra đà hoa. Bà đây ra đà đi ra đà hoa ra hàng đi. À tôi gặp hi đi nhà tôi vừa nên hoa. Bà đây ra đà đi ra đà hoa ra hàng đi. Khi đi nhà tu vân suy nguyện, bây giờ đã đi ra tàu và ran đi. Ở đây mà vô và bà biểu đâu xử lý khăn giả rồi, ở đây anh nào yên lên vô nhà sao vậy? Đi mà bà đi đâu nhà phó tòa là vậy đấy. Ở đây vô và bà biểu đâu xử lý khăn giả rồi, hả? Anh vô đi về đó anh đi, vô vô à, hả? Đi mà khai đi anh xin đấy, đại giáo, để lúc khó lúc gì ấy. Ấy mà xin này đó, Ấy phô đi ra, Ấy đi bố ôi ra ra vô lông hoạt nám ở thảo mưu lên, mà chá xin hồng sau này ra lên mê. Bà biết lâu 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 rồi đó, tôi lại tôi chỉ gặp, ô, ta khu mà mù xí đó. Tôi bày mấy ô ra đây ra, ô, miêu tâm ý nghe, bố lông bế lại mì rồi đó. Ấy đi miêu tâm ý nghe, mấy thang chuyên ra này, Ấy phô đi ra, Ấy đi bố ôi vô lông hoạt, Ấy mà chạy ra đó, ngủ đi. Chá gọi đi mà nhá xa bế là, biểu đi. Thế thì mà khai nhà xin lô là nhà ô lô phố khói em giá thì ông sau này lấy mê đấy. Thì đi nhà đô nâng áp dụ gắng. Thì đi nhà đô nâng ngà lông bí thả đề suy đi bà mà lê ngà lông bí thả đề xây đi bà mà lê ngà lạc bà mà lê. Cá yô mà mì mà lá lô ế đi lô kê mô nê phố gà mê lạ em. Yá xa hoa đá thả hoa hò dù kênh tông xí mì nà bà mà rì nà. Nhớ tâm ý gặp chân dô lê mê đấy. Ế đi nhớ tâm ý gặp. Yá sá vá tá tá vá hó tú kênh tông xí mì ná bá yá bá rí ná kê xí rí lú rí xí xí mì xí xí á bó nhí kô nê á kô mê nê hú nê á tá gá vén bá chê nê á ngóc khá ngá rá bí tá yí bá bí má rá lé á ngóc khá ngá má rá tóm mê sáng tá rí tá tá vá á tá tá vá zá ní tú ká mô zá tó tí vá tá vá à bố gì cô à bố ê ê xê xê mà nì về nè ê mà hô lù xì tà là hô bì xì tì gò xì tì yà là nè tu ê chá nì ra bè lè thà dù rô ngà châu nà mè nè thì ê đi xuyên đi gà nì á lô gò sà châu sà nà nè lập dòng bì kè bì bì nì á dà gà huê mì rò sát sù chì nè dì à bố gì nè đò nô tò tò khá bà rè ít đi ít đô ít đi ít đô nà nà bà gà dè yè chù dù bìa bìa nà gà gà dù bìa à gò tè dò hà sè sò yè mù gà tà dì hì gò tè dò hà yàn tuè yè dà tà sè dà kè wì yà ẹn gò tè yò kè dò à dà nà wà dè gà dò hà mì mì lù dò lai sè yè à dà nà mì mì ẹn dà dì yàn sò yà jì ngò bò dè dà nì sè sè gò lè dà ẹ wò mè chù gà bò bà nà bà mà lù mà chú gà bó đi gà nàm bàm bùi nghe lì lâu nhà là xì rò phá mạ nghe yế à đi vi bế á xây chíu nọ gà nà tà bì mùi hào chí gô gà nà tà bì mùi hào chí gô kì là nà kà lô hò vi yà kì là nà kà lô vi yà bà vây là gì ế đi phá mạ nghe ra à bái mây bà bìa bìa bì rò sá tàu miu chá bà lô chí bà lì mê lô bà đồ ăn bú nó cháu chú áo lá nó chú đồ mù đồ mẹ xin gồ đồ mẹ đá à hòa chá cao gió mẹ đêm xế chá đồ mù lãnh bà bê nà đi ghe bây giờ sô chí bà tà nhà biểu khó lì ô vò ngọc ổ nâng giá mà mùi đi ngon gà sa lê bà hà mà mưu nì đà tà nhà biểu khó lê ô bò ngọc ổn nâng nhà bà
ကိုယ်တော်လည်းမြင့်တရားမြင့်တဲ့14လေးခုမြောက်အိမ်မဲရဲ့အဖြေကိုများစွာဘုရားမပေးဘူးလားအေးအနာဂတ်ကာလမှာလောကကြီးလူတွေတတန်းတွေဆုပ်ကိုကျင့်တရားတွေဆုပ်ယုတ်ပြပြလာတဲ့အခါမှာကိလေသာရာဂတွေထူပြောလာတဲ့အခါမှာအသက်ရွယ်အလုံးအလုံးမများကုန်တော့23ဒုက္ခမကွာကုန်တော့ အဲဒါ66ခုနဲ့ဆက်ရွယ်ဖို့တွေကတည်းကဆယ်ဆယ်66ခုဆက်ဆက်ကိုအဲဒီအရွယ်တွေနဲ့အိမ်တော်တွေပြူးပြီးတော့အဲဒီမှာအမျိုးသမီးငယ်လေးရဲ့ဆဲဆူအောင်ငေါ့ချင်းကိုခံရပြီးလက်လို့ခြေလို့ဘဝမျိုးကိုရောက်ကြမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူတင်ပြီးတော့နမိတ်ကြတဲ့အနေနဲ့မက်တော့အိမ်မက်ဖြစ်ပါတဲ့ဒကာတော်မင်းတရားလို့များစွာဘုရားကြီးအဲဒီမှာဖြေပါတယ်မင်းတရားဇော်လိုက်ပါအစိမ့်ပြေးတ
ကျောင်းကိုကိစ္စနာဝဏ္ဏတရားရှင်ရှင်နေတူတော်ရှင်ရှိသည့်အဖြစ်ကြောင့်
ตัวนั้นดีละนั้นนี่ตัวนั้นหวยยาดอนี่แล้วสิกุนเนาะตัวนั้นก็ถ้าเห็นได้ช่วยให้มามีโนดีปริวารินไปฉันยังดีรู้อัตตานั้นจะมีรู้มีมาบาเรที่ไอ้แม่หาชื่อมาเลยจ้ะบามาอัศเชนะมะลาหูอโลเนยุ่งมาดอสีกังโกอัศเชนะดอตัวนั้นอมียาดอช่วยให้มามีดีค่ะ อาจารย์อาจารย์เนี่ยสวยงามแต่เช้าเช้าเนี่ยดาวนี่ก็จะไปไปเนี่ยเล่นนี่ก็สวยงามไม่มีเลยนะอาเซมันเนี่ยต้องยกมาต้องลักษณะสีต้องจีกันเนี่ยนะมาไหวมีหรอข้าจานนี่ยาดาวุจะวิโรมีแม่บาร์เนี่ยสวาบยาที่ไอ้แม่หาเลยไอ้ลูกอัลลูกบอกยาวเนี่ยจ้าลูกอาจีบาร์เนี่ยเป็นเนี่ยสวยงามนี่ก็เยอะนะมาดาเลยจีกันนี่ข้าจานยามาจีกันเนี่ยนะมาสวยงามไม่มีเลยก็ ข้าจะเนี่ยเนี่ยโซดาที่ไอ้แม่ดอกเดบิโดอารมณ์เจ้าเนี่ยมาเนี่ยสวาบยาที่ไอ้แม่เนี่ยเจ้าที่มาตักบ่วิปักบ่ที่ไอ้แม่เนี่ยเจ้าอะไรรู้มาเนี่ยรู้เพียงเจ้าก็เลยเนี่ยกูชอบบาร์เลยแต่ถ้าอย่างพี่ท่านโซไลซ์จะมาจีเงอันนาจีเงอันนาข้าจะไหวหนีวะจีเงอันนาเห็นดามีย ข้าจะไหวหนีวะจีเงอันนาเห็นดามีย์ข้าจะไหวหนีวะโซไลบะจีเงอันนาเห็นดามีย์ข้าจะไหวหนีวะ เอเดรมาพยามีสวาสดิ์อิมานามีอนาคติทุกเวลาราษฎร์กาลียีวะบวิตรยากาลียีวะวิบากบวิตรดีมาราดามีตอมินีอิมานตาบีอนาคติพอดีเอเมียคุมาเบียดเดียวนาวนาจักรกาลายองนาลูกเชียว ทุกปลาราสกาลีอันนี้ก็มินทีเยอะเลยใช่ไหมเชื่อไหมอนาคตนั้นต้องมีนิราศอนาคตนั้นต้องมีนิราศเนาะขั้นจิตได้บาดจิตุอากุตละโยเดอาวิตาระดาบวิตันดีอนาคตนั้นต้องมีนาวโนอนาคตกาลามา ราษฎร์อันนี้ก็มีดูดีขั้นที่ได้บาดจิตุเสด็จอาศัยดีดูนัยอากุตละมันเลยมาไม่จวนจริงจังกูนี่บุญตันดีพิจกุลละดังยอดีตุเสด็จทูลเสด็จไต่ขึ้นดูนัยอวิตันเดนามีเย่ยิงกูนี่บุญตันดีพิจกุลละดังเป็นอันเดนอริจาวิบัติอังเกงขามานาตามานาจันติกานังกุลาบูดานัง กุลังบูดานะเอเดียอาดาดัวอาเดโนบารามูลิกะนับเป็นการกบฏการดีนู่นดักดีไม่นี่เลยเอาหน้ากากกาลามาแต่ไม่เอาชั่วไม่เลวเด็กบุกุรีฮะเชิกะคอยโนเยดัยเซนซีเจนเซนเนสซีบิโรเมมเมนเจนเซทูระนับกับเยดัยชายโยนีชายนากะเยดัยมามาเอา เส้นบ่มาไปยินเด็ดโอ้บ้านเส้นบ่มาแล้วโอ้บ้านไปยินเด็ดแต่วีรเมนบ้าเสียทูจ้าละเสียใจจ้าละวีรบ่มาเหี้ยบุนเอาการเยี่ยมแบบโอ้บ้านไล่เอาบ้านเหี้ยบุชายโยนีชายโยนีอะไรเอร่าก็เส้นทูจีอัดตาตัวนี้ดูซ้ำเป็นมีมอมาไปยินบ้านเด็ดวีรกามีเนี่ยตะซงเจริญวีรเอริมาเมนบ้าเสียใจเขาทำนี้เขาทำนี้ได้ใครนะได้จ้าละเอริโยเนี่ย เช่นนั้นสงสัยอยู่ยังไงไอ้หนูดีนะเขาเข้ามาเจ้าเอริโนเซนซีนี่มีทูจินสุดเลยแต่ปีนี้มาจวนจิ้มูนับดีรอยู่ดีดูสิทูจินสิทธิ์ใจเชิญดูเลยอาวิตาระดามาเยี่ยงกงดีวิตานิพิโกลเลยแต่อันเดนอริจาวิบันติอาเกงข้ามานาตามานาจันติกันนั้นกุลาบูดานันกุลาบูดานันไอ้ดารียัง อาจารย์เดวะอาจารย์โนบารามุลิกานันเบกะกับบากาดีนันดานันดีเสียงสีมีสีเสดโอเสดายมาจวนเจเนมีฮาตัวยาสีเดย์ตัวยาไตบีตัวยาอาณาเดย์โซโยเจสีมาโซโล
lưu cao tu cao này có để làm bề mặt chi miêu đó bên này âm yếu áp chế nhẹ mi đó mà yếu nhất sang đây lưu này có mềm miêu bi đó này là để bề tao này bề bi đó khăn chả lên này mình là ăn này để ra ra đâu có là để sao bây giờ mà có phải như thế mà mình chịu không vậy? Thế đây mà là giàu đấy, sinh sĩ miễn sĩ đã bây giờ là một đoàn chơi mu, thế ấy là cái giai đoạn gì cả này bây giờ, đi đây mình còn làm gì đó, đây khai đó về, đi đây mình còn làm gì đó, anh làm đây đó về, lưu đó về, số lô xí, ấy đi xem như nào, alo lên đấy, mấy yêu ye san này đấy bây giờ này, em yêu áo xí nhà mình đó, cô làm bao đàn này, cô làm bao đàn này, ấy đó đi nhà, ở đó đâu, ở đó nó para muli cả, nam bơ cả các bà các chị nên đáp đàn đi. Anh yêu anh ấy nhà mình rồi mấy giờ sáng này lưu đi cô, ai đi bây giờ mới lên mày, mới mình rồi ai đi bao giờ đi cô, xe đang tiền lên mày rồi bây giờ đi, ra đi cô ta tham ăn ăn cô là bao ta, ra ra cô để bây giờ là Alabama na dị huy cao cả bề đầu Alabama cho hậu đầu à, Alabama cho hậu đầu à anh đi về chỉ để ra đi cô ta hi nè anh cô hi nè ông bà đã gần ta huy sáu tám đi, bây giờ chỉ tu ra gạo nè em yêu miền đất bao giờ đi cô nè em bên mình chỉ miêu đồ về nè lưu mai đi cô mui nè anh đi về, bây giờ chỉ tu ra gạo nè em yêu ra anh chỉ miền đất lưu đi gạo ba má xin làm mấy gì, lần này cái mi đó mai yêu ye san nè lưu mai đi cô ta nè, chỉ đam mà tham ấy em đi bao giờ đi à bây giờ nè chân tôi chỉ là lấy mấy ai đi bao giờ đi ye nam à ai đi bao giờ đi nam à bây giờ chỉ mới đi mai ở đây nào mà đi miền ha, bây giờ thì lên miền đấy, bây giờ thì lên chi vậy nó, suy nghĩ mình như thế đủ đó, chỉ là đặt đôi chỉ bố đôi gì đi, đặt đôi chỉ bố bố gì đi, mấy đại mấy mà gì đi ha, ai đi lo, miêu nhiên đó, mai yêu ye san đó, lưu đi ye chỉ em mà quên thế mi đó, ai đi bao giờ ye nam à, tha gan đi ăn lấy mấy, tôi vừa nãy ra ra khăn tê gì, suy nghĩ đã mệt rồi đi. Kata ta chi pari wavita kalo viya jigo chayami kaza yado kala de do vita di chibi lei melo pere wa bono chausu au lan du de do muda vya jen goro vya ka awa sa kao sa ma de che chara mulai ba vita di thế là để ai đi học tiếng Anh lấy về xin bà đấy, xin làm gì mà? Thế tại vì ở chỗ mình lâu đấy, bao giờ mà, ta đi về đi này, biết đâu mà mình, ta đi về đi mình chỉ về này, cái này giáo đi đấy, mình soi, đúng không? Ví dụ ác cô mà không soi, lưu mấy điều, bây giờ mới biết rồi, tôi ở đây chỉ để anh em bảo hòa được không? Ai gặp đi, già mà giáo luôn, mà yêu yêu sang đó, lưu nhà của nam mà tham đi đó, xem mình xem xét cả, nhà chủ này, công ty này. Miêu ra ác sĩ, tất đồ ác sĩ, chí yên ngôn nọ, tất đồ sĩ bố bố dì nha. Mẹ đại mẹ mẹ dì nha, vô, nào mà thả, bí rồi, ế đi lưu mây khổ, xế đánh tên lấy mẹ. Ế ra hạ nạ gà kà lạ mà xế bà lấy mẹ lô, ế mẹ xóa dì, ế đi mà xế bế bà lấy. Tại dòng bí tài, ế ra tu mẹ nè, tu phía đất dòng sổ dì ra mà dì nghe ân nạ. Thên đà mẹ, khá dạ vay nì vã. Dinh nha xin nha lưu mai a vượt qua nỉ a ba dinh nha xin nha lưu mai a vượt qua nỉ a ba dinh nha xin nha bọc qua xin nha mì nha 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 chỉ cần này cũng mà bé bị đó, ở đây có đó là mẹ nhỉ, mình là cũng nhau em mẹ này bây giờ đây, tại sao ngã cũng nhau đó em mẹ của bé mẹ ra đi, sẽ bé vào đấy, rồi giờ cũng mình sẽ đi mua đấy, nãy các cái làm mình sẽ mua đấy, học đi nào, ở đây là số ba bây giờ đây, sẽ mẹ này chỉ nghe tham mà, khi làm nhà khá là nề xa. Yên nhà đi la phi hoa du ha du yêu a vượt đoan đi a mang
အရှင်မဲနဲ့ကြီးနဲ့ဓမ္မသိတာမြခန္ဓာနေရှာသိတာမြခန္ဓာနေရှာပညာသီလပြေဝန်သူဟာသိတာမြခန္ဓာဒုက္ခကံလရောက်ရခြင်းခါယူမိုက်သူများထင်ရှားပေါ်လာသူတို့ဓမ္မခါသာရမှာမြတ်ဗျာကျမ်းလေတော်တာဒုက္ခကံလရောက်ရခြင်းခါယူမိုက်သူများထင်ရှားပေါ်လာသူတို့ဓမ္မခါသာရမှာမြတ်ဘုရားဖြစ်ကြလေတော်ရာဣဒ္ဓနိဒ္ဓနမိဒေဝယနသိဣဒ္ဓနိဒ္ဓနမိအဲ့ဒီအိမ်မဲ့ဟူသောအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲတေပတိကြီးတေမင်းကြီးမှဘယံပေးသည့်နတ်ကြီးမရှိပါဘူးသောလသမံကတိမဟာသာသမြတ်တော်မင်းကြီးသောလသမံ16ခုမြောက်သောအိမ်မဲကိုကတိပြောကြမှတို့လိုဘဂဝါဘုန်းတော်ဆောင်စုအောင်လို့ပြတော်မူသောဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကအဝေါ်ဆကောင်းစွာမင်းတို့မိန်ကြားတော်မူလိုက်ပါပေသတည်း16ခုမြောက်သောအိမ်မဲကိုလည်းပဲသမီးကြီးငါခင်ဗျားကိုလျှောက်ပါဦး။ရမက်စွာကအဲ့ဒီမှာ16ခုမြောက်အိမ်မက်ကိုမေးပါလေ။ဒီတော့မှကွက်သလားမင်းတရားကဗန္ဒီပုံသွင်းကြည့်ပြီးတော့အေလေကေခါရန္တိအဟံပနာအေလေကေကြည့်ပြီးတော့အနုပန္တိတဝမုရုမုရုတိခါတင်တိအတ္တတံဗန္ဒီဘုန်းတော်ကြည့်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားပုဂ္ဂိုလ်ဟူးရှေ့တုန်းကဆိုလည်းဒီပင်တော့တက်တို့ဒီအလေကေစိတ်တို့ကိုခါရန်ဒီစားကုန်ဤသုံးပေဒီပင်တော့အလေကေခါရန်ဒီအဟံပနာအလေကေဒီပင်တော့အနုပန္တိတဝမုရုမုရုတိခါရင်နေအတ္တတံဗန္ဒီဘုန်းတော်ကြည်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားပုဗ္ဗေဟိုရှိတော့ကဆိုလို့ရှိရင်ဒီပင်တော့တက်တို့ဒီအလေကေစိတ်တို့ကိုခါရန်ဒီစားကုန်ပါလေအဟံပနာတပိရောကတော့အေလကိစိတ်တို့ဒီပြီးတော့တသစ်တို့ကိုအနုပန္နိတဝလိုက်ကုန်၍မုရုမုရုတိကျွတ်ကျွတ်ကျွတ်ကျွတ်မြည်စေကုန်၍ခါရင်တေစားကုန်ဒီတော့ကိုအတ္တမံတပိရောမြင်မဲ့ပါတဲ့မြတ်စွာဘုရားလိုအဝဇံကောင်းစွာမဲ့တဲ့လျောင်းထမ်းလိုက်ပါမေနောတတိဒီအိမ်မက်ဟာနှစ်ပိုင်းခွဲပြီးတော့ကောသလမင်းတရားကမြတ်စွာဘုရားကို၆ပါးပရမတ်တစ်ပိုင်းကဘုန်းတော်ကြီးတို့မူတော်မြတ်စွာဘုရားတဲ့တပိတော့နောက်ဆုံးမြင်မဲ့တဲ့ဟောဒီအိမ်မက်ကနှစ်ကန့်ဖြစ်နေပါလေပရမတ်တကပရမတ်တစ်ပိုင်းကတော့ဒီမှာရှိနေတဲ့တလိဋ္ဌံကြီးရဲ့တဘာဝကူကဘေးတိုက်ရှိနိုင်ငယ်ရှင်းဗါတယ်လေကြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကငယ်တဲ့သတ္တဝါကိုဒါနိုင်လို့ထုံးတန်းစင်လာပဲအခုဒီမှာကောသလမင်းတရားမြင်မဲ့တဲ့အိမ်မက်ကအဲ့ဒီလိုမခေါ်ဘူးဖြစ်နေတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ဟိုရှေ့တုန်းကဆိုရင်ဒီပင်တော့ကျက်တဲ့တို့ဒီအိလက်ကစိတ်တို့ကိုခါရင်းနေစားကုန်တယ်ရှေ့ကတုန်းကတပီးတော့မြင်လဲမြင်ဖို့တယ်ကြားလဲကြားဖို့တယ်စိတ်တွေတမင်တွေတရေတွေကြီးတွေကသာလေကြားတွေတဲ့တွေကစားတယ်လို့တပီးတော့ဒီလဲတွေ့တယ်ကြလေကြရဲအဟံပနာတပိတော်မြင်မဲ့တဲ့အိမ်မက်ကတော့အေလကေစိတ်တို့ဒီပိနောကျက်တဲ့တို့ကိုအနုပန္နိတော်ကလိုက်ကုန်၍တယ်ဟာဘယင်းသေးရှေ့ကနေကျက်တဲ့တိကြားပြီးပြေးနေပါတော့ဘာမှလေးဘာမှလေးလို့ကြည့်လိုက်တော့နောက်ကလိုက်လာတဲ့အကောင်ကစိတ်တဲ့နောက်ကဘာကောင်လိုက်လို့လဲစိတ်နဲ့ကျက်တဲ့ဘယ်သူကအာကြီးလဲဘယ်နဲ့အာကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအာကြီးတဲ့တရဝါကရှင်းကပြေးပြီးတော့အခွန်နေသောစိတ်သာအနုပန္နိတဝါလိုက်ကုန်၍မူရူမူရူတိကျွတ်ကျွတ်မြည်စေကုန်၍ခါပင်တိစားကုန်ဤတို့ကိုအတ္တတတပိတော်မြင်မဲ့တယ်
Nhà sư bây giờ chỉ em đã lấy biểu miệng như bây giờ, bây giờ xem ra nếu như ăn chỉ đó, chỉ biết chỉ đi, chẳng chỉ đi cái nào cũng ăn cái đó, xem ra lấy biểu đó, mì lấy mì đó, ai mà đã khai ra phạm biểu đó, chú nên biểu, cái sao này ra cái biểu đó, miệng mày bắt được nhà sư bây giờ. Nào thế gian thế sự thế này mới để em ấy ra đó thế này, ta bảo vợ cả, em lấy cái đồ ra đó, và đi đâu và đi đi đâu, ta bắt bắt đâu hồ đó, em lấy cái nào bây giờ bao nhiêu đó, cô má cái nào đi đi bao nhiêu đi đâu, đi đi anh cứ, thế thì như thế nào mà ta vào công đó, ta ta thế là như một sự thế đó công đó, vợ cả chấp biết đồ đi. Em là người sinh được vô du ra đó và ao ước mà là nên đi đâu làm như vậy. Đã đi đã giàu chưa nổ đã đã bắt đã giàu công đi học đâu làm như vậy. Em là người nên sinh được mà bây giờ giàu chưa nhau. Bà lại đâu làm gì cũng như công mà cả hàng nhà đi nị, công mà cả hàng nhà đi nị tốt cho nó đâu bao nhiêu đi đâu làm như vậy. Nị nị em đâu bao nhiêu ý em ở đâu ở đâu đang đi đâu miền miền bắc miền miền xuân bây giờ lo. À hoa xa công đoàn mà tuổi liều thả lấy bà mê đô đi. Tại sao thêm như mê đi, ấy mê đà rõ nhá xoá phía. Chá đi, chất tích đi hà. Tô đế gà này sống gì đi. Hú, ở quý gà này bí đô. Sếch đi là tuy đà mê. Sai di lana dui da ne, bala yi da wa piye kong yi, kong ma ga hana ji ni do chong do do kong yi da yi da wa wen yi, ni li yi du bong kong yi de, tung tung ya ro atama lung khe ne li, sai da kong la ra miye na ne vye da yi, eri ma da ka re, akkong bala alon chi kong do, cha de cha de de ya, chong bong de de do wen mi ro, nyi ta swa chi, atama be ye ve ne, nyi ta swa chi, chong bong de de go, bong wen ba da go, Devido a mi media vada mia sabia ima da goi bako. Hari e mea johale bello vada mia sabia lo. A wasa kama mede leo da lai ba me do da di. Gesso jiva seiko mi nyue. Ya chende. Chao yue pia ba. Thầy cô miền nguyên, giá trên đế, cháu nguyên bì à bà. Thầy cô miền nguyên, giá trên